Bueno, muy buenos días a todos. En la estrategia para impactar los delitos que más afectan a las comunidades, en el marco del Plan Choque 360, en un trabajo interinstitucional con nuestra Fiscalía General de la Nación, con nuestro Ejército Nacional, con nuestras alcaldías y la Gobernación de Antioquia, informamos que gracias a este trabajo se dio captura a un sujeto conocido con el alias del Diablo. Este sujeto es un objetivo priorizado precisamente por hechos de afectación a la vida, puntualmente por temas de homicidio. Es una persona que ha liderado un grupo de delincuencia organizada por más y con una experiencia criminal de más de 26 años. Es sin dudas uno de los golpes más importantes que se ha propinado durante el presente año a la delincuencia organizada. Esta persona sería responsable de haber dinamizado homicidios producto de una confrontación con otro grupo delincuencial organizado en el municipio de Bello en el año 2018 y parte del año 2019, donde producto de esta confrontación habrían resultado más de 100 personas muertas. Estamos hablando entonces de un golpe a una estructura delincuencial, pero sobre todo a un cabecilla con una amplia trayectoria delincuencial que va a redundar en mejorar las condiciones de seguridad de los habitantes del municipio de Bello y del área metropolitana del Valle de Aburrá. Este sujeto tiene una orden de captura por concierto para delinquir y una circular azul de Interpol. Entonces, podemos hoy informar a la opinión pública y a las comunidades de este resultado tan importante en el marco del Plan Choque 360. Esta estructura, este grupo de delincuencia organizada tiene una capacidad de expansión importante en el departamento de Antioquia, de una expansión de todas estas actividades criminales en el departamento de Antioquia, departamento de Caldas y otros territorios del orden nacional.